Bienvenue en Martinique. Avec Atao Plongée, embarquez en petit comité pour vivre une journée unique en mer. Plongée, snorkeling, paddle ou simple détente au soleil. À chacun son aventure, dans une ambiance conviviale et authentique. Je suis Chloé, gérante du catamaran Atao Plongée aux Anses d'Arlé et on propose tous les jours des sorties en tout petit comité avec max 10-12 personnes à bord sur le bateau. Et c'est des journées de la mer avec du snorkeling, de la randonnée palmée, des paddles, de la plongée bouteille pour ceux qui veulent, le barbecue qui va bien, du scooter sous-marin pour ceux qui ont envie de découvrir. Et dans nos formules, on est vraiment sur une logique de sur-mesure, de personnaliser. Donc on peut avoir, aujourd'hui par exemple, on a une personne en formation de plongée, d'autres personnes qui sont sur des baptêmes, et encore quelqu'un d'autre qui est sur une formule double dive, c'est-à-dire qu'elle va faire 2 plongées dans la journée, ce qui va permettre de partager la 2e plongée avec son ami aujourd'hui, alors qu'elle n'a jamais fait de plongée bouteille. Chez Atao Plongée, chaque sortie est personnalisée. Baptême, formation, double plongée ou simple découverte. Chacun vit l'expérience à son rythme, accompagné par une équipe passionnée. Nous proposons aussi 2 autres prestations. L'hébergement insolite au mouillage sur votre bateau logement. Vous êtes seul à bord, vous pouvez venir une ou plusieurs nuitées, aucune compétence maritime ou nautique est nécessaire. Et dès le réveil, vous pouvez voir des tortues nager autour de votre bateau et venir respirer. Et l'autre prestation, c'est le snorkeling de nuit. C'est une balade à la surface de la mer avec des palmes, une lampe, et on peut aller observer la faune et la flore sous-marine nocturne en Martinique, accompagné par un guide. Et on a grand plaisir à pouvoir vous expliquer et vous présenter toutes les merveilles qu'on peut observer la nuit dans la mer. Atao Plongée, c'est plus qu'une excursion. C'est une rencontre, une immersion, un souvenir inoubliable de la Martinique. Comment réserver chez nous? C'est très simple. Il suffit d'appeler au 06 96 32 47 96 et on répond à toutes vos questions. Vous pouvez également consulter notre site internet www.atao-plongée.fr ou alors sur Facebook ou Instagram. Et pour finaliser une réservation, on vous envoie un devis par mail qui vous propose le règlement d'un acompte de 20%, le solde étant à régler sur place en espèces, chèque vacances, carte bancaire ou Cadeos.